sin cétig te bhuachaí. Tach blaif. Go fis thucam na cé sin dé seo. Curí go jeiribh. Middag Choinneamh amach Glas. Ó féach go Déanamh písbeag opair sanna chéanast. Bhfuil le an triplet? No, ha thuúir cearcí leor. Okay. I bhfuil a thulaáil cearcí leor se na Choinneamh. Ha, chuir sin cíochaire seo. I bhfuil a gurí Sgoilú ar Facebook is Twitter. Haníl sin na géirí gumpí fisica thula duine ar dé sin Déanamh. Sgoil iad sin. Iwan seo ha mí dátas gon sin go. Jeab mí cé go mam. No, chune tú hín si. Ceas ní mí leiscail. Hi, bhfuil Jerry's. Dé sin. Hanéad san bí. Dé nach chun éisi bham. Haníl fisiach an dé thubrín míon. Bhí mí $1 san lán. Jeab mí amach dé an na bach sin rís. Bíad ula annig tí. Ha dul díirech mar plant. Marsley. Chunnig bí middag agus a charidir an san Jarlán. Chaneamh san do chuid gáirichas a chaintí mar sa. Chunnig it lún cloich cálarú. Machas an áfa seacham. Ach, tród cálarúm. Macha mis é sáfa chu. Sála seo, haid bí mígo. Chaneamh sin. Ar cearsta marslí, ha an éileach éile bhí míbhach. Có. Me se.